Акыр иаԥсоу арадиоазыӡырҩцәа, Аԥсуа радио иацнаҵоит аусура. Ҳара иахьа ҳастудиахь ааԥхьара иаҳҭеит Борис Багаҭелиа. Бзиала шәаабеит, Борис Калодиа-иԥа, Аԥсуа радио астудиаҿы. Иҭабуп, бзиа жәбап, бзиа жәбап. Издыруеит, шәааԥсаны шәыҟазаргьы алшоит, уажә ааигәоуп Ҟазахсҭанынтәи шәаныгьежь, аха ааԥхьара аншәаҳҭа мап ҳцәышәымкит. Иашоуп, иахоуп санаа. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит еиҭахгьы Аԥсуа радио азыӡырҩцәа. Борис Багаҭелиа хынтә адунеи дачемпионуп, адунеи ачемпионатқәа рҿы ҩынтә аџьазтә медал игахьеит, знык араӡнытә медал ианашьан. Ԥшьынтә Урыстәыла дачемпионуп, Урыстәыла ахраҿи Москва ахраҿи игахьеит, самбоз жәларбжьаратәи аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ахуп, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Уажәы шәзааҳаԥхьаз астудиахь цәыббра 8 инаркны 10-нӡа Республика Ҟазахстан ақалақь Уральск аҿы имҩаԥысуан аспорт азҟазацәа рыбжьара самбоз адунеи ачемпионат. Уа шәара аиааира жәгеит, ишәыдаҳныҳәалоит. Иҭабуп даара, иҭабуп. Ишԥаҟалеи уи ачемпионат шәалахәхара, насгьы иарбан еиндаҭларақәоу шәызлахәыз уахь шәнеиаанӡа? Ари уахь ҳнеиаанӡа сынтәа иҟалоит ҳәагьы аӡәгьы игәы иаанагаӡомызт, аха абри аҷкәын ҿыц абжьы аспорт аихагылоу Ҭарашь Хагба. Хагба. Абри иареи сареи ҳаиқәшәеит, абра ашахмат мҩасуан, нас саниба сидырт, нас абас ажәақәак уасҳәар сҭахуп, унеи ҳәа, аспорт аҟынӡа унеи, аусура аҟынӡа иҳәан, абра сааит. Сааин ҳаибадырт, ҳаицәажәеит, егьит, нас сынтәа џьаргьы сықәымгылаӡацызт, иашала, аха нас даара иҭаххеит иара сықәгылар, еиҭа аҿар ирбоит, иулшозар, иҳәеит, иацҵа абри ҳәа сеиҳәеит. Нас саргьы хәыҷык сгәы аашьҭнахын, егьин салагеит тренировкақәа ааҵара. Абри иара адунеигьы макьана сгәы иаанагаӡомызт иҟалоит ҳәа. Ҩ-чемпионатк Москва имҩасуан, асамбо, дзюдо, кубок Москва, нас дзюдо по старым правилам ҳәа иҟоуп убригьы. Убра сцеит аԥхьа. Аҩбагьы саиааит са атурнирқәа. Уи аамышьҭахь Питер имҩаԥысуан. Уа аҷкәын са стәақәҭа гәыбжьанытәгьы саргьы суццоит иҳәан, уигьы идыруеит асамбо, вольникгьы борьба идыруеит. Уигьы ҳцеит. Уа ҳахьнеиз атурнир ӷәӷәан, нас иара Аџьынџьтәылатә еибашьра иазкны имҩасуан. Уи кырынтә салахәхахьеит, ирацәаны, избан акәзар, ажәа хумҳәакәа аҵыхәа узҳәом, саб иашьа гәакьа аибашьра дҭахеит, дзымгьежьӡеит Керчь. Санду рыцҳа есымша лгәы икылхон, данбаауеи ҳәа, абни ипатреҭ уа ицырбахьеит, ианырбалак оумашәа ирбоит, конечно, шәыӷәӷәоуп, узламыӷәӷәахои арҭ шәыззылҵыз рпатреҭқәа анырбалак оумашәа ирбон. Нас уи атурнир ҳамни иара ахшарагьы аӡәгьы димаӡамызт, аҭаацәара имҵацызт, ус дыбжьаӡит. Ду абри иазкны имҩаԥысуа есымша иахьынӡасылшоз схала асырӷәӷәон. Нас аҷкәынгьы дызгеит, аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит. Ус иҟалеит, абра ҳаштәаз, ҳашныҟәоз санааԥшы, аԥсуа флаг ааганы, сгәы снарҳәом, икнарҳаит астудентцәа. Икнарҳаит, нас икназҳа ишыҟалаз зегьы здырт, Абыхәба Фираҭович доуп, дыжәдыруеит, абра, абри дасын, Екзеков иеиҳәеит, абас шәнеи рҳәан, аҿар ацәааит, нас макьана ахәԥара ҳаламгацызт, неожиданно. Абираҟ анышәба, уи еиҳагьы шәгәы шьҭнахит, аиааиразы еиҳагьы уашьҭа сгәы шьҭнахит, иаразнак ҽакала сҟалеит, даҽа, иулогьы исылсыршароуп, абра аҿар рҿаԥхьа иҟамлароуп. Ишәҳәар сҭахын, ақәратә категориа иарбану ари? Ақәра абри иалагоит, абарҭ аҟазара спорта среди мастеров ҳәа иалагоит 35 шықәса инаркны, адзюдо ҳәа, усҟан ҳахьықәԥоз адзюдо, 30 инаркны иалагоит. 30 инаркны иалагоит, ну, разница 10 шықәса рыбжьара ианыҟоу ыҟоуп, 5 шықәса рыбжьара ианыҟоу. Шәара иарбану шәызҵазкуа? Сара уажәы М6 ҳәа иҟоуп, саҵанакуеит 60–64 год. Аҷкәын 35–39. Изхысҳәаауа, нас иагьа ицәгьазаргьы, иааира згеит, уа актәи аҭыԥ ааныскылеит, ҳашьҭахьҟа ҳгьежьит, ҳааит. Шьҭа ҳхәыцуан, егьиуан. ҳабацарагьы еиҭа ҳақәгыларыма, ҳаҟәыҵрыма ҳәа ҳшаҟаз, чемпионат России по самбо Ржев ҳәа иҟоуп, абра ицон, Подмосковье. Ҳҽеибыҭан ҳцеит. Ҳцеит уа ҳахьнеиз, ачемпионат ӷәӷәоуп Урыстәыла, уи асамбо ибзианы ирдыруеит дара. Урыстәылами иара иахьыҟоу аду ирдыруеит. Уагьы встречақәа хынтә-хынтә вообще ақәԥара ҳақәшәеит. Ҳҩыџьагьы первое местақәа ҳгеит, иара ахәыҷгьы игеит, саргьы первое место. Нас хәыҷык ҵхьан, интернет аҟны ирҩит, чемпионат мира вообще ҟалоит ҳәа аӡәгьы игәы иаанагаӡомызт, иҟалоит Казахстан ҳәа ирҩит. Ԥшьышықәса ҵуеит, сара абарҭ ачемпионат мирақәа фынтә салахәхахьеит, нас издыруеит иара ишыҟоу, ишцо, сахысхьеит, уи хәыҷык аопыт унаҭоит ари, иара чемпионат мира аҟны уаннеилак, уанықәԥалак, нас изакәу, ицо-иаауа зегь унарбо. Нас ҽазааӡарақәа ҳалагеит егьит, аха Ашора цәгьала иҟан сынтәа, даара ицәгьан атренировка аҟаҵара, обычно абри октиабр в конце акәын ианымҩаԥысуаз, анкьа ианаҟаз, ианцоз, сынтәа иааигәаны абыржәы 8 рзы иҟарҵеит. Атренировкақәа аҟаҵара даара ицәгьан, аха нас ашьха сцо, сыҩуа, сыԥо, иаҳулакгьы хәыҷык ҳформа ҟаҳҵеит, ҳақәгыларц азыҳәан. Ақәгыларагьы ҳцеит, нас ацарагьы маншәалаӡам, уа аграница аҳәынҭқарра уҭалароуп. Уи аҟынтәи хәыҷык апроблемақәа аан, аха иахьанӡа ҳалшоз самолиотла, нас машьынала, таксила, зҳәаз еиԥш, ҳнеит Казахстан, Уральск ахьӡуп иара агород. Ну, ишаабац еиԥш, аҽны ҳаԥсы ҳшьеит, адырҩаҽны амандатная комиссиа ҳәа иҟоуп, уа ҳнеит, нас издырқәоз збеит, анкьа зны Африка ҳаиқәԥон, аӡәы, ишԥашәасҳәари, иара, исхашҭит. Аиеи, нас ижәдыруаз дышәԥылеит. Ҳаибабеит. Нас уаҳа уаҩ дсымбомызт. Нас ушьҭа мандат ианаҳанахыс аамышьҭахь, ушьҭа асвешивание аҽы капанрахь ҳаннеи, абра избеит хҩык-ԥшьҩык рҟынӡа, анкьа дареи сареи, абарҭ абри, когда я был призёром, вот второй серебряный призёр, убри амолдован избаз, убри Молдовиа иоуп. Егьырҭ узбек, нас еиҭа чеченец, чеченский, да. Нас абарҭ анызбагьы, саарылагылеит, акгьы ааӡамшәа ашьырҭ. Сҽаарыӷәӷәаны егьын снарын, аԥсшәақәа расҳәаны, ашә аан ачеченец дааигәа нас дгылан, нас иҳәеит, аԥсшәа сиҳәеит, егьи аниба даасеигәырӷьеит, аха нас уара иузымхои, иҳәеит, абри афара уҟәымҵӡо уаҳа иҭахымхеит, видимо, амҩа ҳауҭароу егьи игәахәызар акәхап, аха уи хьаас иаумҵан, сҳәеит, сасыда егьырҭ урылаиааилеит, нас иаабаԥсшьеит. Нас адырҩаҽын амза 8 рзы соревнование иалагоит, ҳалагеит аразминка, ҟасҵеит, аҷкәынгьы дсыцхраауеит. Разминка ҟасҵеит, егьит, ус сгәы иаӡбеит, исҭаххеит. Иара абарҭ зегьы абри зыҟны иахьалымҵыз, ма асудиацәа ирхароуп, ма сесхароуп, ма зегьы ара нас иабазбо еиқәыршәаны ду. Убыс сыӡбеит, саиааироуп ари. Сгәы иҭаскит, схы иҭаскит, саҵахар ҟалаӡом, саиааироуп. Уаҳа ԥсыхәа амаӡам, сҳәеит. Ауаҩԥсы игәы ианҭеиклак, абри ианақәиклак ауп даниааиуа ҳәа, егьыс, иагьа атренировка ҟаҵа иумазаргьы, иагьа уи анцәагьы дуцхраароуп, амышьҭахь иоуп аԥсҭазаара ааны. Сымч зылшаз зегьы еизганы, убас ами, сцәырҵит аковер ахь. Ну, аковер ахь санцәырҵ, нас сыздыруа рацәоуп, уа сыхьӡ рҳәоит, сыжәла рҳәоит, иҿырҭуеит, ана, исхысҳәаауа, абас акы ҩба хԥатәи, ахԥагьы изакәызаалакгьы иахьа ҳәаԥаҳәа амкәаны, аиааира згеит, хыхь. Конечно, аԥсуа флаг уа ируам, Урыстәыла ируеит, аха уа ируам. Аиааира згеит, аҩбатәи игеит убри амолдован, аузбекгьы ахԥатәи, ачеченецгьы ахԥатәи. Шәара актәи аҭыԥ Сара актәи аҭыԥ аанызкылеит, убра схалан сықәгылеит. Уи шәахәаԥшыргьы жәбоит, нас санылбаа, сгәы иснаҭеит, абри уажәшьҭа иара хыркәшарахь снеип ҳәа сгәы иснаҭеит, избан акәзар, иазхоит, иааирыла ушыҟоу, абранӡа санааи, хынтә адунеи, иазхап, нас иҟоуп аҷкәынцәа ықәгылалап, са сзы иҟасҵаз бзиоуп, иахьынӡасылшаз, деиҭа ушьҭан саҵахо сыну салагар аҵкыс, сгәы иаанагоит, иара абри иахьа иаарласны атема исымҭеит, ибҳәом, аха нас аибашьра 30 шықәсагьы ахыҵра иаргьы иазыскыр сҭахуп, иара сиааирагьы азыскуеит, иара убри ихсыркәшаргьы сҭахуп. Ажәакала, сынтәа ихшәыркәшоит. Ихсыркәшоит, уаҳа ус аӡәы тренер ҳасабала сымцозар, смаауазар, абарцовкақәа насышьаҵаны аковер ахь уаҳа Аха ус азыҟаҵаҩ иаҳасабала азыҟаҵаҩ ус, уи зуеит, аӡәы азыҟасҵоит, изгар сылшоит асоревнованиахь, иаазгар сылшоит, уи ус даҽакуп, егьыс иара хсыркәшоит, уи згәы иахәо дҟалоит, изҭахымхо дҟалоит. Иара абри аспорт хкаҿы ауаҩы илшонаҵ дықәԥалар ауама, мамзаргьы иара ахатәы ақәратә принципқәа амоу, ишԥаҟоу абри иара? М1 ҳәа имцо, сара М6 сықәԥо, М7 ҳәа иоуп еиҭа. Уи? М7, вот 60, 65 выше. Аха Алиас дтәаны дахәаԥшуан. Абарҭ М1, М2 раҵкыс амни нахьхьи 60, абарҭ М7 акәӡами иахьықәԥо ҳәа. Еиҳа амч рыман, еиҳа иазыҟаҵан. Уи иџьоушьоит, уи аӡәы иоуҳәар ихеиҵаӡом. Абанҭ иара дыхшьа дхәыҷӡам, нас, 25 шықәса зхыз. Уара абри М7 акәӡами, сазҵааит, еиҭагьы шәасҳәа. Аиси, уара нас иҟои, арҭ шԥақәԥои, иҳәеит, уара, М7. М70, 75-гьы иқәԥоуп иара, Поддубный ҳәа ақәԥаҩ ду даамзи, 70, 75-гьы дықәԥон. Адунеи аҟан даҟәыҵит иара 61 шықәса, 60 анихыҵуаз нахыс, уи нахыс дымқәԥаӡеит адунеи аҟан, аха егьыс атурнирқәагьы ацерковь аҟан иара уа дықәгылон, егьиуан, дықәԥон. Ааи. Абри шәара шәахьцәажәозгьы ишәҳәеит, нас аҽазыҟаҵарақәа анаҟасҵо, ашьха сцоит, саауеит ҳәа, издыруеит, ашьха шәамадоуп, шәарыцоит, ажәакала, аԥсабара шәазааигәоуп, нас убри анырра анаҭозма шәиааирақәа, шәықәгыларақәа рҿы абри ашьха шәныҟәарақәа, егьи ишәыхәома уи? Ари асовет санаҟәыҵ, 20 шықәса, 22 шықәса шьырҭгьы ааигәа сымнеиӡеит, аковер ахь снеиӡомызт, аамҭа узҭодаз, аибашьра ашьҭахьтәы аамҭа рацәаны ицеит, аха нас абри ашьха сныҟәароуп, иара убри, нас ашьха шьхоуп, аҳауа ҽакала иҟоуп, аҳауа иаҳа убра ашьха уцаны уанаалак, ара зынӡа иузымариахо, ааи, иузымариахо. Сара ҩынтә-хынтә сынтәа ашьха сцаны убра зны амрадахь саныҩуа ауп, зны ҵаҟа аиашараҟан саныҩуа ауп, нас Мерхьаул 6 шықәса ҵуеит абра, са сахьиҵәҟьаз Уатафоуп, Брымбоуп сахьиҵәҟьаз. Абра еснагь сгәы икылхон, сандуи сабдуи адгьыл ахьамадоу, убра ҩ-бригадак уааҭанхон, иҟаӡамызт, амҩагьы иҟаӡамызт, алашарагьы, убра 11-ҩык ауаа сани саби ҳрааӡеит. Нас уа ҳҭыҵын, арахь хәыҷык Ашьанҵа ҳәа иҟоуп, арахь ҳааскьаны, ара ҳааскьаны ҳанхон уи аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы. Абри сгәы икылхон, салаган абрахь сцаанӡа атрактор ԥшааны, иҟаҵаны, Таифун Арӡынба дыҟоуп, дсыцхрааны, убри амҩа, абри ҳандуцәа, ҳабдуцәа уажәы хьаҳәа-ԥаҳәак амамкәа, машьынала уцо, убри амҩа ҟасҵеит. Убри даара исыхәеит, сарӷәӷәеит. Сықәԥарахь сахьцоз, ами сымҩагьы сгәалашәон. Сахьиз, сахьааӡаз, убри аус бзиа ахьыҟашәҵаз уигьы ишәыхәон. Иара убра сшышьҭаз санду ԥхыӡ дызбеит. Ԥхыӡ дызбеит сандуи сабдугьы, сабгьы. Санду есымша лыла ачкьа иалҭон, ачкьа лыла иамаӡамызт, аха саб ус иҳәеит: «Ари Борис иоуп, дыбдыруама?» ҳәа. «Дышԥасзымдыри?» лҳәеит. Нас ушьҭа лҳәеит, изакәытә мҩоу лҳәеит, ушьҭала рнахыс сҳәеит, амҩа шыҟаҵо ббома, анду, сҳәеит, амала лҳәеит, саб иаҳәшьа Џьынџьалаа дрыман, Ҭыхә ҳәа даан, саб иаҳәшьа, убри лҟынӡа сга лҳәа ус салҳәеит. Аамҭа ур лҳәеит, убра амни сыӡӷаб лҟынӡа убранӡа сга ҳәа абас салҳәеит, ԥхыӡла. Иара убра, Казахстан ашьжьымҭан, абрахь саараны, ашьжьымҭан абас ԥхыӡ избеит. Аԥсгьы ауп, конечно. Иҭабуп ҳаиҿцәажәара азыҳәан. Шәара, издыруеит, аибашьраҿгьы аџьабаа дуӡӡақәа жәбахьеит, аԥсра алакҭа шәҭаԥшхьеит уҳәар алшоит, аха уи атема ара астудиахь ҳаҩналаанӡа ицәыраҳгома ҳәа аншәасҳәа, исцәыцәгьоуп, исҭахӡам алацәажәара шәҳәан, убри аҟнытә уи ҳалацәажәаӡом, аха иааигәахоит Аԥсны Аиааира Ахьыԥшымра 30 шықәса рхыҵра аныҳәа, уи шәара шәџьабаагьы алоуп, шәара шәҩызцәа фырхацәа, аҳауаажәлар ирзеиӷьышәшьои, азеиӷьшьара ҟашәҵар шәылшоит, шәаҳҳәоит арадиоефир шәхы иархәаны. Ари еиԥш аиааира, ари еиԥш зегь зыхҟьаз абри аиааира, ари аибашьра ҳаналагаз мацара акәӡам. Убри аҩыза сахьазхәыцуа, абри Дырмит Гәлиа аамышьҭахь, Баграт Шьынқәба аамышьҭахь аҵарауаа, ауаа ӷәӷәақәа гылан иҟан. Даара абарҭ зегьы иахьа џьаргьы ирбаӡам, џьаргьы ирҳәаӡом, абарҭ рџьабаа ауп иара аибашьра аҟынӡа иаазгаз. Аибашьра, конечно, ҳазлалагоз ус еиԥш иҟаз аҵарауаа ҳамамызҭгьы, ус еиԥш иҟаз иқәԥоз ауаа ҳамамызҭгьы, ҳбызшәа цәырызгоз ауаа ҳамамзар, ҳҳәынҭқарратә университет ҟаҳамҵазар, ари ҟаҳамҵазар, излаҟалоз аибашьра, иашалак? Аибашьра аџьабаа амоуп, конечно, ишԥамам аџьабаа, шаҟа рыцҳара ҟалаз, шаҟа абри ауаҩы ихы имыршҭуазароуп. Зегьы сара ихәыҷума, дуума, абри Аԥсны иқәынхо ракәым, дара Кавказ шаҟаҩы аан иҳадгылада, шаҟаҩы иҳацеибашьыда, шаҟаҩ ишьапы имаада, ашьхақәа ирхыҵын иаада. Абри зегьы ҳаргьы ҳхамышҭуа ҳажәлар, абри аиааира мшы уаҳа даҽа иааирак ҳамҳәо, уа аҵыхәа ԥҵәеит ҳәа азаҳҳәартә Анцәа иааиҵааит. Иахьагьы аибашьра иаҿагылоуп аҷкәынцәа ицаны, иахьа иаабоит, аишьцәа еибадыршьуеит, ус иҟоуп, иахьа ишыҟоу жәбоит, аҳәынҭқарра, избан акәзар, уи аибашьра ицо, уа ҳа ҳтәқәа зегьы Аԥсны уа иалагылан, шаҟа нызқь икәа инҵәаз, ари ҳәашьа амаӡам. Акы заҵәык исҳәо убриоуп, апату еиқәҵара сҭахуп сара, уаҩ иԥсы имазар, аиҵашьыцра уи аԥсуа ианакәызаалак имоуп, аха апату, патула, ламысла, аԥсуаҵас, аамсҭаҵас, ауаҩ иԥсы, абри ахыччарақәа ҳарҟәаҵаны, аԥсҭазаара аҟны ҳнапы еикәыршаны, абри аҳәынҭқарра, абриаҟара шьа икаҭәаз, алаӷырӡ мацара анацәеи абацәеи шаҟа каҭәазеи, уи аӷба шьҭнахып, иуҳәозар, убриаҟара каҭәеит. Абри иазхәыцны, ҳазегьы ҳнапы еикәыршаны, ари иакәым, ани акәым, ҳзыҟалар аӡәны аҳәынҭқарра ҳамазаауеит. Ҳара ҳҳәынҭқарра уамашәа ирбоит, даже ҳафлаггьы уамашәа ирбоит. Ҳхантәара хәыҷуп, аха абыржә ҳара ҩыџьа ҳахьаҟаз убра, са сахәаԥшуан, адагестанеццәа 30, 40-ҩык ауаа ақәгылан, золотой медаль заҵәык ауп иргаз, уаҳа рзымгаӡеит. Аԥсуагьы имгеи акы, значит, аԥсуа дыҟоуп, уи иԥсы ҭоуп, уи аҳәынҭқарра имоуп аҳәо. Абри ҳмырӡыртә Анцәа иҟаиҵааит, апату еиқәҵара ҟаланы, ашьыцра ҟамлар, апату еиқәҵара ҟалар, аԥсҭазаарагь ҟалоит, аҿар аира ҟалароуп, нас аҿар ааӡатәуп. Абра сахәаԥшуеит, Дагестан даара исгәаԥхоит аҿар шырааӡо. Иара убра сахьаҟазгьы аҿар даара исгәаԥхеит, иара убри казах ҳҳәоит, уи аҳәынҭқарра рымоуп, аҿар аԥсшәа уарҳәоит. Ахәыҷқәа ааины исыдныҳәаланы ицон абри сиааира, уи уамашәа избеит сара, иџьасшьеит абри еиԥш агәыбылра рыманы убра иҟоуп, аҿар советски аҳәынҭқаррақәа збахьеит, ирацәаны сықәгылахьеит, аха убри Казахстан даара иашала исгәаԥхеит сара. Ус иаҟазароуп, аҿаргьы ус иааӡатәуп, ибзианы иааӡатәуп. Нас ауп аԥсҭазаара ҳаԥхьа ианаҟало, зегьы деиҳабума, деиҵбума, зегьы, иара иахьа нас усҟантәи иахагылаз аҳәынҭқар ду Владислав Григорьев Арӡынба аранӡа санааиуагь сҳәоит, сара сзыҳәа уи иашала дынцәоуп. Сара Сарлан иахь санцо убра снеиуеит, анышәынҭра аҟны санаауагьы, хәыҷык ахьҭа сылашәсоуп, сымнеиц, аха ахәылбыҽха снеин убра. Сара уи данысгәалашәо аиааира снаҭоит есымша. Избан акәзар, уи ҳәынҭқаррас иҟаз зегьы иҿагылан, аха иара изакәызаалакгьы акы дацәымшәаӡакәаны абри аиааира ҳзыргаз ҳафлаг абри ахаҵа, уи есымша ҳа ҳзы дынцәоуп. Сара абра Русалим ҳаан, Адгәыргьы даан, ҳнеин убра, иара дахьжыз, Адгәыргьы ара дгылоуп, анцәа дахьжыз убра адгьыл ҳагәыӡуан, ҳара акыр ҳзеилкаауазар, иара абри абна Ешыра инеин адгьыл уагәыӡыр, аԥсҭазаарагь ҟалоит. Аԥсҭазаарагь ҟалоит убысҟан. Аҿаргьы бзиахоит, зегь бзиахоит, ишәыдысныҳәалоит зегьы. Гәырӷьала, чарала, чара усла шәеибабо, шәеиқәшәо Анцәа иааиҵа. Иҭабуп идуӡӡан. Акыр иаԥсоу радиозыӡырҩцәа, еиҭашәгәаласыршәоит, ҳара ҳастудиахь ааԥхьара шимаз Борис Багаҭелиа, уи ахантә адунеи дачемпионуп, адунеи ачемпионатқәа рҿы ҩынтә аџьаз медал игахьеит, знык араӡынтә медал ианашьан, ԥшьынтә Урыстәыла дачемпионуп, Урыстәыла ахраҿи Москва ахраҿи игахьеит, самбоз жәларбжьаратәи аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ зхуп, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп, ҳастудиахь ааԥхьара. Заслуженный артист Республики Абхазия ҳәа исымоуп. Уи сыздырӡомызт, саҭамыз. Ҳастудиахь иааԥхьара зыдҳәалаз цәыббра 8 инаркны 10-нӡа Республика Ҟазахсҭан ақалақь Уральск имҩаԥысуаз аспорт азҟазацәа рыбжьара самбозы адунеи ачемпионат аҿы аиааира игеит. Даҽазныкгьы шәидаҳныҳәалоит абзиараз. Иҭабуп, иҭабуп, даара иҭабуп сахьаашәыԥхьаз, иҭабуп абзиарақәа ҳаҳауа, абзиарақәа ҟалан шәааиҵа. Абзиараз. Абзиараз.